ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakamālō pē kiate koe, koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku mau kei maʻu he moʻui ni, ke mau ongona ai ho leʻo fakahinohino meʻa, ne akonekina kimautolu mei hoʻo folofola ko e Tohi Tapu. ʻA e meʻa ke mau tui ki ai, mo e ngaahi meʻa ke mau moʻui ʻaki. Mau kole ke fakavaivaiʻi homau loto, ke mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ē ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu tau pē faʻa fakahoko atu mei he fale ni, kae ʻatā muʻa mo Afu Palu, fakahoko atu ʻetau polokalama ako Tohi Tapu mo e lotu Tohi Tapu. ʻA ia ʻoku tau faʻa kau fakataha pē, ko e hala ia kuo tofa ʻe he ʻEiki, tau fou ai mei taimi ki ʻitāniti. Pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu, houʻeiki mo e kāinga, tau faʻa felōngoaki heʻetau ngaahi polokalama ko eni, mo e fakatauange ʻoku tokoni ʻetau ngaahi polokalama ki hono fakahinohino kitautolu fakataha ki he meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki ʻi he anga fai ʻo e lotu. ʻOku ou toe pē foki mo e fakaafe loto māfana kiate kimoutolu kotoa pē, ʻe siʻi kakai ʻoku ʻikai ke mou kei ō ki he lotu, fuoloa hoʻo taʻeʻalu ki he lotu, pe ke ongoʻi ʻoku fuʻu lahi e ngaahi kavenga ʻoku hilifaki kiate koe ʻi he ngaahi siasi ʻoku mou kau ki ai, pe ke ongoʻi ʻoku ʻikai pē ke fafanga fakalaumālie koe ia ʻe he ngaahi faiʻanga lotu ʻoku ke ʻi ai, fakaafeʻi kimoutolu ke mou kau mai ki hotau ngaahi faiʻanga lotu e lotu Tohi Tapu. ʻA ia ko e taimi 10 ʻi he pongipongi Sāpate, ʻi he ʻapi ʻo Faifekau Lōpeti Palu ʻi Hala Sunia Kaveka ʻi Kolomotuʻa. Ko e fika 122 Waterloo Road ʻi Greenacre ʻi Senē, mautolu ʻi he taimi 3 ʻi he efiafi Sāpate. Pea mo e falelotu ko ē Papitaiso ʻi ʻAnahaina ʻi Honolulu, Faifekau Tuapasi Toetuʻu. ʻAtā ʻaupito pē hotau ngaahi faiʻanga lotu. Tau fanongo mai he tohi Hepelū, pea tau aʻu mai eni ki he tohi Hepelū vahe 8. Naʻa tau fakamatala he vahe 7 ki he mahulu atu ʻa e ʻi ai hotau taulaʻeiki faka-Melekisēteki. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻene taulaʻeiki faka-Melekisēteki, koeʻuhi he ʻikai ke kau ia ʻi he taulaʻeiki faka-ʻĒlone, ko e taulaʻeiki ia ko ē naʻe fokotuʻu ʻe Mōsese ʻaki e ngaahi tuʻutuʻuni ko ē ʻo e kovinānite naʻe foaki ʻi Moʻunga Sainai. Ko e kau taulaʻeiki ko ia ia, ʻoku ʻikai te nau lava ʻe kinautolu ke ʻomi ʻa e fakamolemole angahala. Naʻa tau talanoa foki ko e meʻa naʻe fiemaʻu ʻe he kau taulaʻeiki. Koeʻuhi ko e fiemaʻu ke fakafoki kitautolu ke feohi mo e ʻOtua talu hono kapusi ko ē kitautolu mei ʻĪteni he kamataʻanga. Pea tuʻu ai e angahala ko hotau ʻā vahevahe mo hotau ʻOtua, pea ko e meʻa naʻe fiemaʻu ai, fiemaʻu ha taulaʻeiki ke tuʻu ʻo ne hanga ʻo fakalaloa, pe ne hanga ʻo fakafotufotuaki kitautolu, pe te ne hanga ʻo hūfekina kitautolu. Koeʻuhi ke tali kitautolu ʻe he ʻOtua ke fakafoki kitautolu ki he feohi tuʻumaʻu mo hotau ʻOtua. ʻA e meʻa ko ē naʻe feohi ʻa ʻĀtama mo ʻIvi mo ia ʻi he ngoue. Pehē naʻe fononga mai he mokomoko ʻo e ʻaho ke nau feohi pea mo ʻĀtama mo ʻIvi, ʻo aʻu pē ki he ʻaho ko ē naʻe hāʻele mai ia, kuo toi e ongo mātuʻa, koeʻuhi kuo na talangataʻa ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Kae kehe, ʻoku ou fiefia ʻi hotau taulaʻeiki pē, pea ko e vahe 8 leva eni ʻo Hepelū tau hoko atu ai, ʻoku ne hanga ʻo fakamatala kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ʻo e ʻi ai hotau taulaʻeiki faka-Melekisēteki. Ke ʻoua naʻa tau fakafalala ʻi ha kau taulaʻeiki lalo ni. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku ʻi ai mo e kau pule tapu Melekisēteki, ʻa e Māmonga, kau faifekau, ʻoku toe ui mo kinautolu ko e kau taulaʻeiki. ʻOku ʻikai ke tonu hono ui kimautolu ko e kau taulaʻeiki, koeʻuhi taulaʻeiki ko e ngaahi lakanga ia ko ē naʻe fokotuʻu ko ē he Fuakava Motuʻa, ʻo Mōsese, ko ʻĒlone mo hono hako, pea kuo fakakakato ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e kau faifekau pē kitautolu. ʻIkai ko ena ko mautolu, mau tuʻu ʻo fai fatongia, ko e kau faifekau. Pea ko e meʻa foʻi lea noaʻia ʻe taha ʻoku faʻa ʻai ko e fakaʻolunga ʻo Tonga. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ko e ʻuhinga ki he hā e fakaʻolunga ʻo Tonga. Pe ko e maʻu ia mei fē e foʻi fakakaukau ko ia. ʻAi pē ko e kau faifekau. Koeʻuhi he ko e lau ko ē ʻa e himi, Sīsū ko hoʻo fekau mau ngāue ai. ʻE mau tūtuuʻi e Tohi Tapu ʻi he loto ʻo e kakai. ʻA ia ko e ngāue ko eni ʻoku fai ko eni, ko e ngāue fakafaifekau pē ko hono tūtuuʻi e Tohi Tapu he loto ʻo e kakai. Kae kehe, tau fiefia he maʻu hotau taulaʻeiki faka-Melekisēteki, ʻoku mahulu atu ia ʻi ha toe taulaʻeiki ʻi lalo ni. Taulaʻeiki faka-ʻĒlone, pule tapu Melekisēteki, Māmonga, kau taulaʻeiki, ʻoku lau ko e kau faifekau, ʻoku mahulu hake ʻa e taulaʻeiki ko eni ʻiate kitautolu kātoa. ʻOku talamai ʻe he Hepelū, ʻa e ongo tefitoʻi fakakaukau ʻe ua ko eni, ko e ongo meʻa ʻoku ne pukepuke ʻa e mahulu hake mo e mahuʻinga ʻo e ʻi ai hotau taulaʻeiki faka-Melekisēteki ʻoku tuʻu ia maʻatautolu. ʻA ia ko e ʻuluaki fakakaukau ʻoku pehē, ʻoku hulu atu hotau taulaʻeiki faka-Melekisēteki, he ʻoku fai hono lakanga maʻatautolu ʻi he potu toputapu ʻo e langi. Te u lau atu e veesi 1 ki he 6 ʻo Hepelū vahe 8. Pea ko eni, ʻi he ngaahi meʻa ʻoku tau lau ki ai, ko eni pē meʻa ʻoku tuʻu ki muʻa. Ko e ʻi ai hotau taulaʻeiki lahi ʻoku pehē fau, he kuo ne nofo hifo mei he toʻomataʻu ʻo e taloni ʻo ʻEne ʻAfio ʻi he ngaahi langi. Ko e faifekau ʻo e potu toputapu mo e tāpanekale moʻonia, ʻa ia ne fokotuʻu ʻe he ʻEiki, ʻo ʻikai ʻe ha tangata. He ʻilonga ha taulaʻeiki lahi, kuo fokotuʻu ia ke ʻatu ʻa e ngaahi meʻaʻofa mo e ngaahi feilaulau. Ko ia ai, kuo pau ke ʻi ai haʻane meʻa ke ʻatu ʻe he taulaʻeiki lahi. Ko eni foki. Pea ko eni, ka ne ʻi māmani ia, ʻe ʻikai te ne kākunga ke taulaʻeiki, koeʻuhi ʻoku ʻi ai ha niʻihi ke ʻatu meʻaʻofa ʻi he tuʻutuʻuni ʻa e lao. Ka ko e faʻahinga ʻoku nau ngāue ki he fakatātā mo e ʻata ʻo e ngaahi meʻa fakalangi, ʻo hangē ko e naʻinaʻi ʻo Mōsese ʻi heʻene ʻene ke fokotuʻu ʻa e tāpanekale. He naʻe folofola kiate ia ʻo pehē, tokanga ke ke ngaohi ʻa e ngaahi meʻa ʻo fakatatau ki he fakatātāʻanga naʻe fakaʻaliʻali kiate koe ʻi he moʻunga. Ka ʻi heni, kuo ne maʻu ha lakanga ʻoku hulu atu, ke hoa mo e lelei lahi hake ʻa e fuakava kuo ne nofo ko hono fakalaloa, ʻa ia ko e fuakava kuo tuʻunga ki he ngaahi palōmesi ʻoku lelei hake. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ʻoku mahulu atu hotau taulaʻeiki faka-Melekisēteki, he ʻoku fai hono lakanga maʻatautolu ʻi he potu toputapu ʻo e langi. ʻA ia, ʻoku kamata pē ʻa Hepelū, veesi 1 ʻo ne talamai kiate kitautolu. ʻA ia, ʻuhinga eni ʻene fakamatala ʻi he vahe 7 ko e ki he ʻi ai hotau taulaʻeiki faka-Melekisēteki. Ko eni ngaahi meʻa ʻoku tau lau ki ai. Ko e meʻa eni ʻoku tuʻu ki muʻa. Veesi 1 pē. Ko e ʻi ai hotau taulaʻeiki lahi ʻoku pehē fau, he kuo ne nofo hifo mei he toʻomataʻu ʻo e taloni ʻo ʻEne ʻAfio ʻi he ngaahi langi. Sio ki he mahuʻinga hotau taulaʻeiki. Ko hotau taulaʻeiki ʻoku ʻafio ia ʻi he taloni ʻo e ʻOtua ʻi he langi. Mahuʻinga ʻaupito e fakakaukau ko e, tau fakakaukau ko e pehē ko e toʻomataʻu ʻo e taloni ʻo ʻEne ʻAfio ʻi he langi, ʻoku tau pehē ʻoku mamaʻo atu ē, ka ʻoku ʻikai. Talamai ʻe Hepelū kiate kitautolu, ko e taloni ia ʻo ʻEne ʻAfio ʻoku ʻafio mei, taloni ia ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻafio mei ai ʻa hotau ʻEiki, hotau taulaʻeiki lahi, ko hotau taulaʻeiki lahi, ko e ʻOtua. ʻAfio mo e ʻOtua ko e Tamai ʻi he potu toputapu ʻo e langi. ʻOku talamai leva ʻe he veesi 2, ko e faifekau ia ʻo e potu toputapu mo e tāpanekale moʻonia, ʻene fokotuʻu ʻe he ʻEiki ʻo ʻikai ʻe ha tangata. Mahuʻinga e foʻi lea faifekau. Kiate au ko e lakanga mahuʻinga, pea ʻoku ʻikai ke u saiʻia hano vaʻinga ʻaki, fakakaukau ki he siasi muli ni, ʻoku nau hanga ʻo fakanofonoaʻia pē kakai, ʻoku ʻikai ke nau teuteu lelei, ko e sio ko e ʻuhinga pē hono fakanofo faifekau e kakai ia, ngaahi siasi ko eni, ke puke ʻaki kinautolu naʻa nau ʻalu ki ha feituʻu. Puke ʻaki kinautolu he fai e ngaahi fatongia mo e fua e ngaahi kavenga e lotu. ʻA ia, ʻoku ʻikai ko ha ʻuhinga lelei, ko e faifekau, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ʻetau hanga ʻo ʻai e lakanga ke puke ʻaki ha taha. Tau hanga e lakanga ki ai koeʻuhi ke ne tūtuuʻi e Tohi Tapu ʻi he loto e kakai, ko e tefitoʻi ngāue ia ʻa e faifekau. Kumi ki ha ngaahi faingamālie ke tūtuuʻi e Tohi Tapu ʻi he loto e kakai. Meʻapango ko e ʻaho ni kuo fokotuʻu e foʻi lakanga faifekau ia, hangē ia ha foʻi tuʻunga ʻeiki nai. ʻoku ʻikai ke toe ʻilo e kau faifekau ia ʻenau tefitoʻi ngāue ʻoku fai ke nau ō ʻo ʻaʻahi he ngaahi potungāue. ʻA ia, hangē ko ʻeku sio ko ē ki he kau faifekau ko ē, naʻa ku ʻomai ki he kau faifekau ko ē, ʻomai ʻo nofo he ngaahi potungāue lalahi, hangē ko Kolomotuʻa, Kolofoʻou. Pehē e kau faifekau ia ko ia tokua ʻoku hangē ha fakapaleʻi kinautolu. ʻOku ʻikai ke nau fai ʻenau ngāue fakafaifekau, nau ʻeleʻela pē kinautolu ai, tokua ko e foʻi malanga pē, ʻoku ʻikai ke nau ʻaʻahi e kakai mo. Pea ʻoku pehē ko e taha e ngaahi palopalema lahi he ngāue ko eni, ʻoku ʻai e lakanga faifekau ia ko e foʻi tuʻunga. Pea ʻoku nofo maʻu pē e kakai ʻo vilitaki ki ai. ʻAlu ha kiʻi tama ia ʻo ako pē ia ʻo ngata he kalasi ono, hū ki Toloa ngata pē form two. Haʻu ia ʻo ʻalu ki Siaʻatoutai, haʻu ia ʻo faifekau, haʻu ia ʻo tuʻutuʻuni. ʻA e tama ko ē naʻe ngata pē form two, tuʻutuʻuni ia ki he fuʻu kakai poto ko ē ʻo e ngaahi kolo, Pea ʻalu ʻo nofo he ngaahi fuʻu fale mahuʻinga. ʻA ia ʻoku tau sio ki he tō kehe ko ē ʻa e fakamamafa he ʻaho ni ko ē mei he faifekau, ko e tokotaha ʻoku ʻalu ʻo tūtuuʻi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua he loto ʻo e kakai. Meʻa mahuʻinga ē. ʻOku ʻikai ko e folofola ko ē ʻoku tuʻutuʻuni he siasi. He ko e ngaahi meʻa ʻoku tuʻutuʻuni kuo ʻosi puleʻi pē he siasi he ʻaho ni, ko ʻetau toe lea ki he fakasōtoma, koeʻuhi kuo tui e siasi he fakasōtoma. Taʻofi mo e lea ki he faifekau mo e malanga kakai fefine, kuo tui e siasi ki he ngaahi meʻa ko ē. ʻA ia, ʻoku ʻikai ko ʻete ʻalu pē ʻo fakalea pē folofola pē ko ē ʻoku tui ki ai e siasi. Ko e folofola ʻa hotau ʻOtua. Kae kehe, ko Sīsū Kalaisi, ko e faifekau ia ʻo e potu toputapu. ʻA ia ko e potu toputapu, tāpanekale moʻoni ia ko ē naʻe fokotuʻu ʻe he ʻEiki ʻo ʻikai ko e tangata. ʻA ia, mahino leva kiate kitautolu, ko e taulaʻeiki ia ko eni faka-ʻĒlone, naʻa nau nofo pē kinautolu ʻo fai fatongia, toki lea ki ai e veesi 5, ki he fakatātā mo e ʻata ʻo e ngaahi meʻa fakalangi. Mahino ko e tāpanekale moʻoni ia naʻe sio ki ai ʻo mamata ki ai ʻa Mōsese, pea naʻe hū ki ai ʻa Mōsese he ʻaho ʻe 40 mo e pō ʻe 40 ko ē naʻa na feohi ai mo e ʻOtua ʻi he moʻunga. Talanoa ki ai e veesi 5. Faʻahinga ko ē, ko ʻene ʻuhinga ki he kau taulaʻeiki faka-ʻĒlone, ʻoku nau ngāue ki he fakatātā mo e ʻata pē ʻo e ngaahi meʻa fakalangi. ʻA ia, ko e meʻa ko ē, ngaahi meʻa fakalangi ē, naʻe tala kia Mōsese, naʻe fakahā kia Mōsese, ʻene fokotuʻu ko ē e tāpanekale, tokanga ke ke ngaohi ʻa e ngaahi meʻa ʻo fakatatau ki he fakatātāʻanga naʻe fakaʻaliʻali kiate koe ʻi he moʻunga. ʻA ia, mahino ʻaupito kiate kitautolu ia. Ko e meʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻi he tāpanekale ko ē naʻe tuʻu ʻi toafa pea hoko ko e temipale ʻo Solomone, pea hoko ko e toe langa ko e temipale ʻo Selupēpeli. Ko e ʻata pē ia ʻo e tāpanekale moʻoni ia ko ē naʻe mamata ki ai ʻa Mōsese ʻi he langi. ʻA ia, ko e fanga kiʻi feilaulau ko ē naʻe fai hē, ko e ʻata ia ʻo e fakaʻamu ko ē ki he ʻOtua mo e finangalo ʻo e ʻOtua, heʻikai hū noaʻia ha taha ki he potu toputapu ʻo e ʻOtua ka kuo pau ke ne hū ʻaki ʻene feilaulau. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku talanoa ki ai e veesi 3, lolotonga taulaʻeiki lahi, kuo fokotuʻu ia ke ʻatu ʻa e ngaahi meʻaʻofa mo e ngaahi feilaulau. Sio ko e meʻa naʻe fai ʻe he kau taulaʻeiki ko ē faka-ʻĒlone ʻi he tāpanekale ko ē naʻe langa ʻe Mōsese ʻi he toafa. Kuo pau ke ke hū ki he ʻao ʻo e ʻOtua. Kapau te ke ʻalu ki he ʻao ʻo e ʻOtua he potu toputapu, ko e feituʻu foki ē naʻe tuku ai ʻa e ʻaʻake ʻo e kovinānite. Pea ʻafio e ʻOtua he funga puha ʻo lau ko hono taloni ia ʻa e ʻafioʻanga ʻaloʻofa. ʻA ia naʻe lau ko e funga puha ai. Naʻe tuʻo taha pē hū e taulaʻeiki lahi ia ki ai he taʻu, ko e ʻaho pē fakalelei, naʻe pau ke hū mo ʻene feilaulau ʻaʻana, ke fai ʻene fakalelei ʻaʻana. Pea toki ʻatu ʻe ia ʻa e feilaulau ʻa e kakai ke fai ʻenau fakalelei pea mo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku mātuʻaki mahuʻinga kiate kitautolu, mahino ʻaupito mei he ʻataʻi meʻa ko ē naʻe fai ʻaki e feilaulau ʻa e kau taulaʻeiki faka-ʻĒlone. Ko e ʻīmisi, ko e ʻata ē ʻo e moʻoniʻi meʻa. Ko e hū ko ē ki he langi, kuo pau ke hū ʻaki ia ʻa e feilaulau. Meʻapango he ʻaho ni, tau sio ai pē, tau fanongo ai pē he tala ko ʻete ngāue, te mohe ʻolunga ki heʻete ngāue. Pea ʻikai ke foʻi he toutou lea ki he meʻa ko eni. He ʻoku ou fakaʻamu ke afeʻi hotau toʻu tangata mei he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ngāue te tau hū ʻaki ki he langi. Mole ke mamaʻo. Ko e ʻuhinga naʻe ʻomai e tāpanekale ko ē naʻe tuʻutuʻuni ke langa ʻe Mōsese, pea langa mo e tāpanekale ko ia, pea hoko ia ko e temipale, ke fai ai e ʻū feilaulau ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ke fakamahino kiate kitautolu, kuo pau ke ke fiemaʻu ʻe koe ʻa e feilaulau ʻa e ʻOtua, ka ke hū ʻaki ki he potu toputapu ʻo e langi. ʻA ia ko e meʻa naʻe fai ko ē ʻe he kau taulaʻeiki lahi, naʻa nau tuʻu ʻo fai e ngaahi meʻaʻofa mo e ngaahi feilaulau. Pea talamai leva he konga kimui ʻo e veesi 3, ko ia ai kuo pau ke ʻi ai haʻane meʻa ke ʻatu ʻe he taulaʻeiki lahi ko eni foki, ko e taulaʻeiki lahi faka-Melekisēteki. Pea kuo ʻosi talanoa ki ai ʻa e vahe 7, naʻa ne fai e foʻi feilaulau tā tuʻo taha pē ʻaki hono taʻataʻa ʻoʻona. Naʻe ʻikai ke fiemaʻu ia ke ne fai ha feilaulau maʻana he koeʻuhi naʻe ʻikai haʻane angahala ʻoʻona. Fakamatala pē ki ai ʻa Hepelū vahe 4. Ko hotau taulaʻeiki lahi, māʻoniʻoni, ʻikai haʻane angahala, sio ko e taulaʻeiki ʻoku tau fiemaʻu. Pea moʻui ai pē ʻo taʻengata koeʻuhi ke ne tuʻu maʻu ai pē ʻao ʻo e ʻOtua, ʻo hūfekina kitautolu tau haʻu ki he ʻOtua. ʻOku mahuʻinga ke ke ʻilo ko e hā hoʻo feilaulau, ko e hā e meʻa te ke holo ʻaki hoʻo hū ke hū ki he potu toputapu ʻo e langi. ʻA ia ko e fehuʻi ko ē ʻoku fai ko ē he Saame 15, fai he Saame 24, fai he ʻAisea vahe 33, ko hai ʻe tuʻu ʻi he moʻunga tapu ʻo ʻElohimi? Ko hai ʻe hū ki he moʻunga tapu ʻo Sihova? Sio, kuo pau ke ʻi ai ʻete taulaʻeiki ke tuʻu mo ʻete feilaulau. He ko e kapau te ke foki hoʻo manatu ki ʻĪteni, naʻe tuʻu e fuʻu selupimi mo e heletā tā vilovilo, ʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe hū mo haʻane ngāue, he kuo pau ke mate pē ia he matapā. ʻIkai lava ia hū ki loto. ʻA ia, ko hotau taulaʻeiki lahi tautolu ko ē, naʻa ne fai e foʻi feilaulau ʻe taha ko ē ke fakapekia ʻaki ʻa e selupimi ko ia mo ʻene heletā. Naʻa ne toʻo e fuʻu heletā. Koeʻuhi ʻoku ne ikuna ʻe ia, ikuna ʻetau ngaahi angahala, ikuna e mate. ʻO ne ʻatu ʻe ia ʻa hono taʻataʻa ʻoʻona ko e foʻi feilaulau ia ʻe taha, feʻunga ke fakahaohaoa ai kitautolu ʻo taʻengata. Talamai leva he veesi 4 kiate kitautolu, Hepelū vahe 8, pea ko eni ka ne ʻi māmani ia, he ʻikai te ne kaunga ki he taulaʻeiki koeʻuhi ʻoku ʻi ai ha niʻihi ke ʻatu meʻaʻofa ʻi he tuʻutuʻuni ʻa e lao. Manatuʻi ko e lao foki ʻa ia ko ē ʻa Mōsese, naʻa ne tuʻutuʻuni e ngaahi feilaulau, ka naʻe feilaulau pongipongi, feilaulau efiafi. Naʻe mo e ngaahi feilaulau ʻo e ngaahi ʻaho fakamanatu, ngaahi ʻaho tapu. ʻA e kātoanga, hangē ko e kātoanga lau uike, e kātoanga fale louʻakau, kātoanga laka atu, kātoanga kai mā taʻelēvani. Ko e ngaahi, naʻa nau ngaahi tuʻutuʻuni ʻonautolu ia. Pea ka mana ʻi māmani ʻa Sīsū, ʻikai ke ne fai e meʻa ko ē koeʻuhi he ko e kau taulaʻeiki faka-Līvai pē naʻe tuʻutuʻuni ke nau fai. Ka ko e sio ki hono mahuʻinga. He ʻikai ke haʻu ia ʻo fai ha fatongia fakataulaʻeiki ʻi he meʻa ko ē ʻi māmani, he ko e fakatātā mo e ʻata pē ia ʻo e meʻa fakalangi. ʻA ia ko hono ʻuhinga ia ko ē naʻe tala ai kia Mōsese, te ke ngaohi ʻa e meʻa kotoa pē ʻo e tāpanekale ko ē ʻe tuʻu he lotolotonga ʻo ʻIsileli ʻi toafa, ʻo fakatatau ki he fakatātaaʻanga ko ē naʻe fakaʻaliʻali kiate koe ʻi he moʻunga. ʻA ia naʻe mahino ʻaupito kia Mōsese ia, ko e meʻa ko ē naʻe mamata ki ai he moʻunga, ko e tāpanekale moʻoni ia, te ne langa ʻe ia e fakatātā mo e ʻata pē ʻo e meʻa ko ia ʻo fai ai e ʻū feilaulau ko ē ʻi māmani. Pea hangē pē ko e siasi. Pea hangē ko e siasi. Ko e siasi hā mai, ko e ʻata pē ia ʻo e siasi taʻehāmai. ʻOku taha pē siasi taʻehāmai ia, pea ʻoku māʻoniʻoni pē ia, pea ʻoku kau ki ai kotoa ʻa e kakai kotoa pē mei he ngaahi feituʻu mo e ngaahi faiʻanga lotu kotoa pē, ʻa ia ʻoku nau tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kuo fō honau kofu, fakahinehina e taʻataʻa ʻo e Lami, pea ngaohi ai kinautolu he ʻaho kotoa pē taʻataʻa ko ia, ke nau hoko ko e kau angatonu. He ʻoku fufulu kinautolu ʻo fakatapui ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ko ē ʻo e ʻOtua. Mou sio ke mahuʻinga, ko e siasi fakalangi ia. Ko ʻetau kau ko ē ki he siasi hā mai, ʻoku kau ai mo e kau taʻetui ia. Ko e siasi taʻehāmai, talanoa ki ai Hepelū vahe 12. Ko e siasi ʻo e ngaahi ʻuluaki foha, tohi honau hingoa ʻanautolu he tohi ʻo e moʻui. He koeʻuhi ko e taʻataʻa ʻo Kalaisi, ko ia ia ʻoku lea maʻanautolu. Ko ia ia ʻoku tuʻu ko honau taulaʻeiki lahi, ke fakahoko kinautolu ki he ʻOtua, ko e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi he Saione mo Selusalema fakalangi. ʻA ia, ko e fakatātā ia naʻe nofo ai ʻa e kau taulaʻeiki ko eni ʻi māmani ʻi he temipale, pea mo e tāpanekale ko ē naʻe tuʻu ʻi toafa. Foʻi lea fakatāpanekale foki, foʻi lea fakapālangi. Ko ʻeku liliu ko ē ʻaʻaku ki ai ko e tēniti ʻafioʻanga. Ko e tēniti naʻe ʻafio ai e ʻOtua ʻi māmani he lotolotonga hono kakai. Naʻe fokotuʻu e tēniti, ko e ʻafioʻanga e ʻOtua he lotolotonga hono kakai. Ke mahino, ʻoku ʻikai ke ʻafio e ʻOtua ʻi ha fale ngaohi ʻe he nima ʻo ha tangata. ʻOku ʻafio e ʻOtua he lotolotonga hono kakai, ʻo fononga mo hono kakai ngaahi feituʻu kotoa pē ʻoku nau ʻalu ai. Pea ʻoku ʻi ai pē ke haʻu, sio, feinga ʻa Tēvita ko ē ke langa e fale, folofola ange ʻa Sihova ʻia Nētane. Naʻa ku fononga pē au mo hoku kakai he toafa ni, teʻeki ai ke u lea ange au ki ha taha, langa haku fale sita. ʻA ko e ʻaho ni ʻoku femoʻuekina e kakai, kau faifekau mei he langa e fale sita, fale papa ke nofo ai, ko e fale ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ʻafio, ko e fakamalumalu ʻuha pē ia. Ko e ʻikai ke tau hao mei he ʻoku ʻikai ke tau maʻu e taulaʻeiki ʻoku tuʻu ia he ʻi langi. Sio ki ai, te tau lava leva tautolu ʻo lea fakataha mo e tangata ko ē, faʻu saame ko ē ʻo e Saame 118 ʻoku ne pehē, toʻo kiate au e ngaahi matanikolo ʻo e māʻoniʻoni ke u hū ki ai, ʻo fai ki ai ʻa ʻeku fakafetaʻi. He ko e hā, ko e meʻa te u lava ʻo lea, toʻo e matanikolo ʻo e ʻEiki, toʻo e matanikolo ʻo e māʻoniʻoni. Koeʻuhi he ko ʻeku māʻoniʻoni ʻaʻaku, ko ia ē ʻoku tuʻu ʻi he potu toputapu ʻo e langi, ko hoku māʻoniʻoniʻanga ia. ʻA ia ʻoku tuʻu maʻaku ʻe te u lava ʻo pehē ange ki ai, ko ia ʻoku pule he ʻapi ʻo e ʻOtua, ke ne fakaava e matapā ke u hū ki ai. Koeʻuhi ko e potu ia kuo ne teu maʻaku. Eke. Ko hono ua, e fakakaukau ʻoku tau maʻu ʻi he Hepelū vahe 8. ʻIkai ngata pē heʻene hulu atu hotau taulaʻeiki faka-Melekisēteki he ʻoku fai fatongia ia maʻatautolu ʻi langi. Ka koeʻuhi ko ʻene fatongia, ʻoku makatuʻunga ia ha fuakava foʻou. Tuʻo lau atu e veesi 7 ki he 13. He ka ne taʻemele e ʻuluaki fuakava ko ia, talaʻehai ʻe kumi ha potu ke tuʻunga ki ai hano ua. He vakai, ʻoku ne tala honau mele heʻene pehē, Ko e folofola eni ʻa e ʻEiki, ko eni ʻoku ʻunu mai ha taimi te u fakakakato ai ki haʻa ʻIsileli mo haʻa Siuta ha fuakava foʻou. ʻA ia ʻoku ʻikai hangē ko e fuakava naʻa ku fokotuʻu muʻa maʻa ʻenau ngaahi kui, he ʻaho ko ē naʻa ku pukenimaʻi kinautolu ke taki atu mei ʻIsipite. He naʻe ʻikai te nau nofo heʻeku fuakava ko ia, pea naʻa ku tuku ʻeku tokangaʻi kinautolu, ko e folofola ia ʻa e ʻEiki. ʻIo, ʻoku folofola ʻa e ʻEiki, he ko eni ʻa e fuakava ʻa ia te u fokotuʻu maʻa haʻa ʻIsileli hili e taimi ko ia. Te u ʻai ʻeku ngaahi lao ki honau ʻatamai, pea te u tohi tongi ia ki honau loto. Pea te u nofo au ko honau ʻOtua, pea te nau nofo kinautolu ko hoku kakai. Pea talaʻehai te nau takitaha ako hono kaungā kolo pe ko hono tokoua ʻo pehē, Ke ke kumi ke ʻilo ʻa e ʻEiki, koeʻuhi te nau lāu ʻilo kotoa pē kiate au, mei he iiki ki he lalahi. He te u fakamolemole ʻenau ngaahi faitaʻetotonu, pea ko ʻenau ngaahi angahala ʻe ʻikai te u toe manatua. Uē, ko ʻene pehē leva ha fuakava foʻou, tā ʻoku ne fakaluku ʻa e ʻuluaki. Pea ko eni, ko e meʻa kuo kamata luku, ʻoku fakaʻaʻau hifo, pea ofi ʻene mole. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e fakaluku ko e ʻuhinga ʻoku ne hanga ʻo fakataʻeʻaongaʻi. Ko e kamata ke luku, ko e ʻuhinga kuo kamata ke taʻeʻaonga. ʻA e fuakava motuʻa ko ē naʻe taki ʻaki mai ʻa ʻIsileli mei ʻIsipite, kuo mole ia. Koeʻuhi he ʻoku ʻi ai eni ha fuakava foʻou. Kae kehe, ko e fakakaukau ʻoku fotu, ʻoku hulu atu hotau taulaʻeiki faka-Melekisēteki, he ʻoku tuʻunga ʻene fai ʻa hono fatongia fakataulaʻeiki ʻi ha fuakava foʻou. Sai, ko hono mahuʻinga. Fuakava motuʻa, naʻe tuʻutuʻuni e kakai kotoa pē ke nau tauhi ʻa e lao ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻikai ke lava ia. Naʻe ʻikai ke lava e kakai ia ʻo tauhi koeʻuhi he ko e palopalema ʻoku ʻikai ʻi he lao ʻa e ʻOtua. Palopalema ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula ʻi Loma vahe 7, ʻoku nofo e angahala ia ʻi hotau kano mate. Pea ko ʻene haʻu ko ē e lao ʻa e ʻOtua, e lao lelei ko ē naʻe ʻomai ko ē ke fakamoʻui ʻa kitautolu, kuo ongo mai kiate kitautolu. Ala atu leva e angahala ia mei hotau kano mate, ʻo ne puke e lao ko ia, ʻo ne mimio ʻe ia ʻiate kitautolu ke hoko ia ko e mātuʻaki fie talangataʻa ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e talu e meʻa ko ia, talu e meʻa ʻa ʻĀtama mo ʻIvi, ko hotau natula angahala ia. ʻOku haʻu maʻu pē e lao ia ʻa e ʻOtua ʻo tau mai kiate kitautolu, pea tau hanga ʻe tautolu ʻo liliu ia ko e fie talangataʻa ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tau lava tautolu ke talangofua ki ai, pea ʻoku ʻikai ke ha ivi ia ʻo e lao ʻiate ia pē ke ne hanga ʻo liliu e angahala ʻoku nofo hotau kano mate, ke tukulolo ki he ʻOtua. ʻOku talamai ʻe Loma vahe 8 kiate kitautolu, ʻoku ʻikai, ko hotau kakano ʻoku ʻikai loto ia, pea ʻoku ʻikai lava, ʻoku ʻikai hano mālohi ʻona ke ne tukulolo ʻaki ki hotau ʻOtua. ʻA ia ko e palopalema ia ʻo e fuakava motuʻa. He ʻoku ʻikai ke tau lava ʻe kitautolu ke tauhi ʻa e fuakava ko ē, ʻa e folofola ʻa hotau ʻOtua. Talamai leva ʻe he veesi 7, ka ne taʻemele e ʻuluaki fuakava ko ia, talaʻehai ʻe kumi ha potu ke tuʻunga ki ai hano ua. Pea ne hanga leva ʻe Hepelū ʻo ne hanga ʻo ʻomai, fakalea mai kiate kitautolu e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Selemaia vahe 31, veesi 31 ki he 34. He vakai, ʻoku ne tala honau mele. ʻA ia ko e pehē ko ē ʻe he ʻOtua, ko eni ʻoku ʻunu mai ha taimi te u fakakakato ai ki haʻa ʻIsileli mo haʻa Siuta ha fuakava foʻou. ʻOku ʻuhinga ia kuo mele e fuakava motuʻa, ʻoku taʻemalava he fuakava motuʻa. ʻA ia ko ē naʻe tuʻu ai e kau taulaʻeiki ʻo fai honau fatongia, taulaʻeiki faka-ʻĒlone. Manatuʻi ko e ʻuhinga ʻenau tuʻu, ko e ʻikai ko ē ke lava e kakai ʻo tauhi e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku nau angahala ai, nau talangataʻa ai ki he folofola, pea leva ke nau ō mai ki he kau taulaʻeiki ke fai ha feilaulau maʻa ʻenau ngaahi angahala. Ka naʻa tau lau ki ai he uike kuo ʻosi ʻi he vahe 7. ʻOku pau ke fai fakataʻu e feilaulau ko ia, ko e ʻoku teʻeki lava ha foʻi feilaulau ia ʻe taha mate ke ne fakamaʻa fakaʻaufuli kitautolu mei heʻetau ngaahi angahala kotoa pē. ʻA ia, ko e mahino ia ʻoku palopalema. Ka ʻikai ngata pē ʻoku ʻikai ke lava he fuakava motuʻa ʻo ʻomai ha ivi kiate kitautolu ke tau tauhi ʻaki e lao mo e folofola ʻa hotau ʻOtua. Ka ko e ngaahi feilaulau ko ē naʻe ʻatu ʻi he Fuakava Motuʻa ʻe he kau taulaʻeiki faka-ʻĒlone, ʻikai te nau lava ʻe kinautolu ke fakamaʻa fakaʻaufuli ʻetau ngaahi angahala. So, ko e palopalema ia. Talamai leva ʻe he veesi 9 ko ē Hepelū vahe 8, ʻa ia ʻoku ʻikai hangē ko e fuakava naʻa ku fokotuʻu muʻa. Ko ʻene ʻuhinga eni, ko e kehekehe eni fuakava ko eni foʻou mo e fuakava ko ē naʻe fai mo Mōsese ʻi Moʻunga Sainai naʻe ʻoange ai e lao. ʻOku ʻikai hangē fuakava foʻou ko eni ko e fuakava ko ia, ʻa ia ko ē naʻa ku fai mo ʻenau ngaahi kui, he ʻaho ko ē naʻa ku pukinimaʻi ai kinautolu ke taki mai kinautolu mei ʻIsipite. He naʻe ʻikai te nau nofo ʻi heʻeku fuakava ko ia, pea naʻa ku tuku ʻeku tokangaʻi kinautolu. ʻA ia ko e sio ki he meʻa naʻa tau lau ki ai ʻanenai. ʻIkai ke lava ʻe he fuakava ia ko ia, ʻe he lao ko ē naʻe tohi maka, ʻa ia naʻe ʻoange kia Mōsese, ke ne ʻomai ha ivi mo ha mālohi kiate kitautolu ke tau tauhi ʻaki. Ko e meʻa leva naʻe fai, naʻe houhau ʻe he ʻOtua pea ne liʻaki ʻe kinautolu. Manatuʻi e folofola ko ē Saame 95 naʻa tau sio ki ai vahe 4. Ko e toʻu tangata, ki he meʻa naʻe folofola ʻa e ʻOtua pē, ko e toʻu tangata kimoutolu ʻoku loto hehē, pea ʻoku ʻikai te mou ʻilo ʻa hoku ngaahi ʻalunga. Ko ia naʻa ne fuakava heʻene ʻita, ko au ē haʻanau hū ki hono mālōlō. Ko hono liʻaki kinautolu. Koeʻuhi ko ʻenau fakafefeka honau loto. Nau mamata tonu pē ngaahi ngāue ʻa e ʻOtua ka nau fakafefeka honau loto ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻIo, folofola ʻa e ʻEiki, ko eni e fuakava te u fokotuʻu maʻa ʻIsileli, hili e taimi ko ia, ko e veesi 10 eni ʻo Hepelū vahe 8. Te u ʻai ʻeku ngaahi lao ki honau ʻatamai, pea te u tohi tongi ia ki honau loto, pea te u nofo au ko honau ʻOtua, pea te nau nofo kinautolu ko hoku kakai. Sio ki he meʻa mahuʻinga ko eni. Hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo ʻai ʻene lao ki honau ʻatamai, pea tohi tongi ʻene folofola ki hotau loto. Koeʻuhi ke hā? Koeʻuhi ke tupu ʻiate kitautolu ha vā moʻui mo e ʻEiki. Ke moʻui hotau vā mo e ʻEiki ko hotau ʻOtua ia, pea tau ʻilo ko hono kakai ia. Sio ki he meʻa te ne ʻomai. Te ne ʻomai ʻe he fuakava foʻou ko eni ha mālohi kiate kitautolu, ki hotau loto mo hotau ʻatamai, ke tau lava ʻo tauhi ʻaki ʻa e folofola ʻa hotau ʻOtua. Sio ki he ʻatamai, talaʻehai te nau toe ako ki honau ngaahi kaungā kolo, pe ko honau ngaahi tokoua, pehē ke kumi ke ʻilo ʻa e ʻEiki. Koeʻuhi te nau lau ʻilo kotoa pē kiate au mei he iiki ki he lalahi. He ko e hā? Veesi 12, he te u fakamolemole ʻenau ngaahi faʻifaʻiteliha, pea ko ʻenau ngaahi angahala he ʻikai te u toe manatu. Manatuʻi ko e ʻuhinga ia e feilaulau ko ē ʻo e kovinānite motuʻa. Ke fakamolemole ʻenau ngaahi angahala, kae lava ke nau nofo ko e kakai ʻo e ʻOtua. He koeʻuhi folofola mai ʻa e ʻOtua, te mou māʻoniʻoni, he ʻoku ou māʻoniʻoni. Pea ko hono ʻuhinga ʻenau tauhi e ngaahi lao ʻo e meʻakai, ngaahi lao ʻo e fakamaʻa sino, fakamaʻa angahala, feilaulau. Ko e ʻuhinga ʻenau tauhi e ngaahi meʻa ko ia, ko e naʻe finangalo e ʻOtua, te mou māʻoniʻoni, he ʻoku ou māʻoniʻoni. Sio? Ka ʻikai foki lava ia. Ko ia ha mālohi, ko ia ha ivi ia, ke nau tauhi ʻaki e folofola ko ē, ka ko eni. ʻE hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, mo ʻetau ngaahi faʻifaʻiteliha. Koeʻuhi ko e tuʻu hotau taulaʻeiki ʻi langi, ʻo ne ʻatu ʻe ia e foʻi feilaulau ʻe taha ko ē naʻa tau fiemaʻu ke fakamolemole fakaʻaufuli ai, pea fakamaʻa, pea fakahaohaoa ai kitautolu, ʻo maʻu ai ha huhuʻi ʻoku taʻengata maʻatautolu. Koeʻuhi ke taimi kotoa pē ʻoku tau ʻilo, ko hotau huhuʻi ē, ne fua ʻeku hia he funga ʻakau, pea ui au ke u ʻalu ʻo maʻu e moʻui, koeʻuhi kuo fua ʻeku ngaahi angahala ʻaku ʻi he ʻakau, koeʻuhi ko e meʻa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku talamai te ne fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. ʻIkai te ne toe manatua ʻetau ngaahi angahala. Mou sio ki ai, ko e fuakava foʻou ia. ʻOku ʻuhinga e tuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e palōmesi ia fai ʻe he ʻOtua ʻi he taulaʻeiki ko eni, te u fakamolemole homou ngaahi angahala. Kāinga, mou hanga muʻa ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo kole ki ai. ʻEiki Sīsū, ʻatu muʻa ʻeku ngaahi angahala ʻaku maʻau, ʻo ʻai ia ko e meʻa kuo ke fakamolemole ʻeku ngaahi angahala, kae ʻomai muʻa hoʻo māʻoniʻoni, ʻo tohi ʻaki ia hoʻo folofola mo hoʻo ngaahi lao, tongi ia ki hoku loto, koeʻuhi ke u lava ke u moʻui ʻaki e folofola. Ka sio ko e meʻa ko ē ʻoku kehekehe ia ʻo e fuakava motuʻa mo e fuakava foʻou. ʻA e fuakava ko ē naʻe fai ʻi Sainai, ko e ʻuhinga e fuakava motuʻa he ki he Tohi Tapu fuakava motuʻa, ko e ʻuhinga ki he fuakava motuʻa ko ē naʻe fai ʻi Sainai mo Mōsese, ʻa ia naʻe tohi maka ai ʻa e folofola mo e lao ʻa e ʻOtua. Ko eni ia kuo tohi ki loto e folofola ʻa e ʻOtua mo ʻene lao ki hotau loto. Koeʻuhi ke ne ʻomi ʻe ia maʻatautolu ha mālohi ke tau fiefia ke tau moʻui ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua he ʻaho mo e pō kotoa pē. Koeʻuhi ʻoku tau nofo ʻamanaki tautolu ki he langi. ʻA ia ko e moʻui eni ʻa e kakai ko ē teuteu ke ʻalu ʻo nofo ʻi he potu toputapu ʻo e langi. Koeʻuhi ko hotau taulaʻeiki, ne hanga ʻo liliu ʻetau moʻui heni. ʻOku tuʻu ia ʻi langi maʻatautolu he kuo ne fai e foʻi feilaulau ʻe taha ko ē, fiemaʻu ke tau hū ʻaki e langi. ʻEiki, ʻoku mau fakamālō atu kiate koe he mau maʻu ʻa hoʻo ʻAfio Sīsū ko homau taulaʻeiki lahi faka-Melekisēteki ʻoku fungani, ʻoku ke tuʻu he potu toputapu ʻo e langi pea kuo ke ʻatu ʻa e foʻi feilaulau pē taha fiemaʻu ke mau hū ʻaki e potu tapu ko ena. Pea ʻikai ngata ai, ka kuo ke ʻomi ho Laumālie ʻo tohi ʻaki hoʻo folofola ki homau loto, fakalotoa ai kimautolu ʻaki ʻa e mafai mo e loto fie fai talangofua, ke mau tukulolo kakato ki hoʻo folofola he ʻaho ni. ʻEiki, fakavaivai homau loto, vaʻe loto e siasi he ʻaho ni kuo nau afe mei hoʻo folofola, ke mau foki ki hoʻo folofola ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tau fakamālō kia Katalina Tohi pea mo e fale ni, ko e kiʻi fakafaingamālie ʻetau polokalama, pea fakamanatu ai pē ʻetau ʻōlita fakafāmili, pongipongi mo e efiafi, pongipongi pe ko e efiafi. Tānaki mai kiʻi fānau, kiʻi makapuna, ʻe koe fineʻeiki, pe ko e tangataʻeiki, mou lau e Tohi Tapu, pea mou lotu. Pea ke lau ha vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē. Lau ʻe ua he pongipongi, ua he efiafi. Koeʻuhi ke ʻosi e Tohi Tapu he taʻu kotoa pē hoʻo lau, ke ke maheni mo e ʻOtua ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Ko ʻene kovinānite foʻou eni ʻoku tau nofo ai mo e ʻamanaki lelei. Koeʻuhi kuo fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, te tau hū he ngaahi matapā ʻo e māʻoniʻoni ki he potu tapu ʻo e langi. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, tau fakamālō ki he ʻOtua koeʻuhi ko ʻetau aʻusia e kamataʻanga e māhina foʻou ko eni. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.